皆さんこんにちは。広島大学工学部第一類機械力学研究室の村松です。我々機械力学研究室は物の動きの理解、利用、そして新しい動きの創出について研究を行っています。特にロボットの運動を思い通りに操作する制御の研究と新たな運動を作り出す機構の研究を行っています。研究室での活動は理論構築、機構設計、ロボット開発、プログラミング、シミュレーション、実験と多岐にわたります。そして我々の研究の面白さは数学や力学をベースに構築した数式で表される理論が開発したロボットへ実装、反映され、その理論が現実のロボットを動かす点にあります。ぜひ広島大学でロボットの運動の設計、制御、インタラクションの研究を共に行いましょう。Hello everyone, I'm Linhan Jia. At this lab, I study control engineering, write code, and run experiments as part of my daily work. I explore how human and robots can work together safely. Usually, when the human contact with a robot, expensive sensors are needed to measure the human force. But in factory, robots usually repeats the same motion. We use this repetition to estimate human force without relying on expensive force sensors. In the video, you will see a human interacting with a robot using our method. As you can see, the robot reacts safely to the human. こんにちは、機械力学研究室の吉本です。私は歩く、転がる、車輪で走る、物をつかむといったさまざまな機能を搭載した移動ロボットの開発を行っています。ロボットの研究では、ロボットの設計や製作だけでなく、ロボットを動かすための配線やロボットに歩く動作をさせるプログラミングといった幅広い経験ができます。実際に私は電線の先に金属の部品を取り付けるための専用の工具を用いて電気配線の技術を身につけました。Hi everyone, I'm Loic Keno from the Machinery Dynamic Laboratory. I'm currently working on the robot's control system. This robot can operate in different modes such as walking or driving, depending on the terrain and the situation. The robot is also equipped with an arm to carry objects. It is directly controlled by the operator through a developed operating device, allowing real-time mode switching, and motion control. The arm replicates the operator's movement. My goal is to ensure smooth transition between modes and to make sure that the robot responds precisely to the operator's command.